philosophie. Je songe bien souvent à votre œuvre profonde, à ce plan gigantesque en votre esprit conçu. Retracez pas à pas le chemin que le monde poursuit à son insu. Cet unique chemin où, dans l'ombre éternelle, tout en semblant enterré, marche le genre humain, où jadis de ses dieux la bonté paternelle les guidait par la main. Vous contemplez partout les forces impassibles, sans pouvoir présumer leurs effets à venir, sans décider non plus sur leurs causes possibles, et sans les définir. Vous voulez seulement constater leur empire, dire où leur bras de fer a dirigé nos pas. Si pour d'autres demain serait meilleur ou pire, vous ne le cherchez pas. Mais demain toutefois, recueillant vos idées, on éliminera le passé, noir des cœurs. Elles iront ainsi, par le temps fécondé, grandissant encore. Elles ajouteront leur pierre à l'édifice, dont vous étudiez, pensifs, les fondements. Toujours dans le son des cœurs, les pleurs du sacrifice forment les durs ciments, et qui montent toujours, Babel inébranlable, et qu'on augmentera qu'en faisant comme vous, en sondant les secrets du passé formidable, car lui seul est à nous. Moi, qui de ces lieux reste tout ébloui, et qui toujours échappe à la réalité, j'ai un songe embarrassant, vision inouïe, la vague immensité. Je vis l'effort constant de l'ardente nature, à chaque illusion accordant son tribut, et suivant jusqu'au bout l'éternelle aventure, toucher enfin le but. De progrès en progrès se cherchant elle-même, grâce à des millions de siècles entassés, la matière unirait dans un être suprême, ses pouvoirs dispersés. Elle aurait ce jour-là la pleine conscience de son essence propre et de ses propres lois. Toute évolution et toute expérience cesserait à la fois. Les temps seraient remplis, la puissance est finie, n'étant qu'un attribut de l'absolu savoir. Il paraîtrait enfin ce Dieu que l'esprit nie, que le cœur voudrait voir. Ainsi s'expliquerait le tourment indicible, le désir implacable et de tous les instants qui sur l'âpre chemin du bonheur impossible nous traîne le temps. Ce rêve d'idéal, d'amour et de lumière qui commence à la bête et qui finit à Dieu, nous charme, nous, chétifs, à la forme première, disant à peine adieu. Mais tandis qu'autrefois, par une erreur grossière, nous placions hors de nous la divine grandeur, nous savons aujourd'hui que de notre poussière doit surgir sa splendeur. Nous la portons en nous, comme l'infématome, en germe recélé l'esprit qui resplendit. Quoi? Déjà dans nos seins le sublime fantôme se dégage et grandit. Triomphe, ivresse, espoir où notre orgueil s'abreuve, hélas, qu'il ne soit doux au moins de le penser, car la loi qui nous fit, gauche et fragile épreuve, va nous recommencer. Mais peut-être, au mystère, aux synthèses des choses, enfantement brutal, horrible, essentiel, dont tout souffre, les sectes en ces métamorphoses, et l'astre énorme au ciel. Peut-être, dans l'immense et finale harmonie, rien ne s'étant perdu, nos mots, nos passions, feront plus de clarté que la gloire infinie des constellations. Et puisque, élaborant un Dieu, créant un être, qui réunissent en soi ces milliers d'éléments, la force unique doit avant tout se connaître en tous ses changements. Vous, dont l'œil calme a lu dans le temps et l'espace, qui voulez, pressentant cette suprême loi,
dire à l'humanité qui se hâte et qui passe: attends, regarde-toi. Vous êtes en avant de la foule frivole. Vous avez fait un pas vers l'accomplissement, et votre voix tranquille a mis une parole dans notre bégaiement.